Yo pensaba que la sangre era más espesa que el agua. Que el amor de una familia te blindaba contra el mundo entero. Hasta que el ataúd de mi madre se cerró y mis hermanos me miraron como si yo fuera un error en la lápida familiar. En ese instante, con el incienso de la Catedral de Toledo ahogando el aire, supe que mi secreto, mi verdad, mi ser gay, no era solo mío para cargar, era el arma que ellos empuñarían para borrarme del mapa. Alejandro. Mi hermano mayor. El que siempre había sido el pilar de la casa. El que organizaba las misas y las cenas dominicales con esa sonrisa de santo laico. Fue el primero en hablar. Gabriel. Esto no es personal. Murmuró mientras el sacerdote recitaba el Padre Nuestro por última vez. Pero sus ojos decían lo contrario, eras el pecado que papá y mamá perdonaron. Pero nosotros no. Mi otro hermano. Miguel. Solo asintió. Su mandíbula apretada como las rejas del alcázar. Y en ese gesto silencioso, el testamento que mis padres habían escrito con tanto cuidado, dejándome la casa familiar. El viñedo en las afueras. El recuerdo de su abrazo incondicional, se evaporó como humo de vela. No fue un grito. No hubo escándalo en la sacristía. Fue peor, un borrado sistemático. Como si yo nunca hubiera existido. Esa noche. En el piso de la calle de La Plata donde crecimos. Saqué la caja de papeles que mamá guardaba bajo su cama, cartas de amor que ella me escribía de joven. Fotos de nosotros 3 niños correteando por el Tajo. Y el acta notarial que decía claro, a Gabriel. Nuestro hijo amado. La herencia que le corresponde por derecho. Pero al amanecer. Cuando volví de la panadería con el pan aún caliente. La puerta estaba cambiada. La cerradura. Nueva. Y pegado en el buzón. Un papelito, propiedad privada. No se admiten visitas. Mi corazón latió como un tambor en las fiestas de Corpus Christi. Pero no de alegría, de rabia pura. Esa que te quema las venas y te deja hueco. ¿Cómo? ¿Después de todo? Papá. Con su bigote canoso y sus manos callosas de labrador. Me había abrazado la primera vez que se lo confesé. En el huerto detrás de la casa. Bajo las higueras que plantó él mismo. Hijo. Dios te hizo así. Y yo te quiero tal como eres. Dijo. Y mamá añadió. Con esa risa que iluminaba las noches de tormenta, mientras seas feliz. El resto es ruido. Ellos murieron con 1 mes de diferencia. Ella de un cáncer que se comió su luz en 6 meses. Él de pena un amanecer gris. ¿Y ahora? Sus hijos, mis hermanos, me trataban como a un paria. Me llamo Gabriel. Tengo 32 años. Y vivo en Toledo porque aquí nací. Aquí sudé mis primeros amores clandestinos en los callejones empedrados. Aquí aprendí a esconder mi mirada cuando un chico me gustaba en la plaza de Zocodover. Soy profesor de historia en un instituto público. De esos donde los chavales te miran con ojos de quien ya ha visto demasiado mundo para su edad. Enseño sobre la Inquisición. Sobre cómo la intolerancia quema no solo cuerpos, sino almas enteras. Ironía cruel, mi propia familia era mi pequeña Inquisición particular. Desde niño. Alejandro fue el héroe. 2 años mayor que yo. Con esa complexión de torero que heredó de papá. Siempre lideraba, en las procesiones de Semana Santa. Portando el paso de la Virgen, en la universidad. Donde estudió Derecho y se casó con esa mujer devota. Carmen. Que parió 2 niños rubios como ángeles. Miguel. El mediano. Era el callado.
El que trabajaba en la ferretería familiar y bebía demasiado los viernes. Culpando al vino manchego de sus frustraciones. Yo era el diferente. El que leía poesía en lugar de cazar conejos. El que soñaba con Madrid o Barcelona pero se quedaba por ellos. Por papá y mamá. Que me miraban con orgullo cuando les contaba de mis alumnos o de ese novio fugaz que tuve en la facultad. El OOC de mi vida no fue el outing forzado en una cena familiar hace 5 años, cuando Alejandro me pilló besando a un turista en el bar El Trébol y lo soltó como si fuera veneno. Fue la aceptación tibia de mis padres lo que me ató aquí. Somos tu familia. Gabriel. Dijo mamá. Y yo creí que eso bastaba. Pero la familia no es solo sangre, es lealtad. Y la mía se evaporó con el último aliento de ellos. Los días después del funeral fueron un limbo. Me instalé en un piso alquilado en el barrio de Santa Leocadia. Un cuchitril con vistas al río que olía a humedad y a sueños rotos. Llamé a Alejandro, hermano. El notario dijo que la lectura es el martes. ¿Vienes? Silencio al otro lado. Luego, Gabriel. Hay cosas que han cambiado. Mamá y papá. No querían esto para ti. ¿Cambios? El testamento era de hace 2 años. Firmado ante testigos. Pero él colgó. Y cuando fui al despacho del señor Ruiz. El viejo abogado que papá consultaba para todo. Me encontré con una versión actualizada, mis hermanos como únicos herederos. Falsificación. Balbuceé. Pero Ruiz bajó la vista, Alejandro trajo documentos nuevos. Dice que tú. Influiste en ellos al final. Influí. La palabra me golpeó como un latigazo. ¿Influir en que me quisieran? Lloré esa noche solo. Con el tajo rugiendo abajo como si se burlara de mi estupidez. ¿Por qué no peleé antes? Porque amaba a mi familia. Porque ser gay en Toledo no es como en Chueca, aquí. Las miradas pesan. Los chismes viajan como el viento del Guadarrama. Y yo elegí la paz sobre la verdad. Pero ahora. La verdad me devoraba. Empecé a reconstruir, visité a la vecina de mis padres. Doña Rosa. Que me dio una caja de fotos olvidadas. En una. Nosotros 4 en la vendimia. Riendo con las uvas manchando las manos. Alejandro me mira de reojo. Ya entonces con esa sombra en los ojos. Recordé las cenas donde él evitaba sentarse a mi lado. Como Miguel bromeaba sobre maricones en la tele pero callaba cuando mamá lo fulminaba. La Vica CH no explotó de golpe, fue un goteo. Como la lluvia castellana que erosiona la piedra. Trabajaba. Comía solo. Y por las noches. En bares como la Abadía. Buscaba consuelo en cuerpos extraños. Un chico de 25. Pablo. Con tatuajes que contaban historias de Madrid. Me llevó a su cama una vez. Cuéntame. Dijo mientras fumábamos en el balcón. Y yo conté, el beso robado a los 16 en el puente de San Martín. El rechazo del cura en la confesión. La aceptación de mis padres que me salvó de saltar al río. Él me abrazó. Pero al amanecer se fue. Dejando un número que nunca marqué. Soledad no es ausencia de gente, es ausencia de raíces. Una semana después. Recibí la carta, embargo preventivo sobre el viñedo. Mis hermanos lo vendían. Llamé a Miguel, esto es mío. Joder. Su voz ronca, papá no lo querría así. Tú. Con tus vicios. Vicios. La palabra me heló.
¿Mi amor era un vicio? Caminé por el Zocodover esa tarde. La plaza bullendo de vida, vendedores de marcipán. Turistas posando con espadas de Cervantes. Y me sentí invisible. Un viejo me miró. Como si oliera mi dolor. Y murmuró, ánimo. Chaval. Toledo guarda secretos peores. Pero los míos salían a flote. Empecé a juntar pruebas, copias del testamento original. Testigos como Ruiz que tartamudeaba pero admitía presiones. Alejandro me citó en un café cerca del Greco. Su traje impecable contrastando con mi camisa arrugada. Firma esto. Gabriel. Renuncia y te damos algo. Algo. 1000 euros por mi infancia. No. Dije. Y vi el desprecio en su cara, eres egoísta. Piensa en la familia. ¿Qué familia? La que me borraba. La tensión crecía como la marea del Tajo en tormenta. Dormía poco. Soñaba con mamá susurrándome, lucha. Hijo. Y luché. Pero solo. En silencio. Mientras ellos festejaban en la casa que era mía. El primer corte fue el viñedo, vendido a un promotor que lo convertirá en hotel. El segundo. La casa, cartel de se vende en la puerta. Y yo. Mirando desde la acera opuesta. Sintiendo cómo me desangraban. La rutina me salvaba. O eso creía. Por las mañanas. En el instituto. Fingía normalidad, explicaba la reconquista con pasión. Como si las batallas del pasado no prefiguraran las mías. Mis alumnos. Un batiburrillo de adolescentes con piercings y dudas existenciales. ¿Notaban algo? Profe. ¿Estás bien? Pareces un fantasma. Dijo Laura. La chica gótica que siempre se sentaba al fondo. Sonreí, solo el polvo de los libros. ¿Nena? Pero por dentro. El polvo era el de mis huesos rompiéndose. Alejandro me evitaba en la calle, si nos cruzábamos en el mercado de Santa Teresa. Desviaba la mirada como si yo fuera un mendigo. Miguel era peor, una noche. Borracho en el bar El Volante. Me acorraló. Tú los volviste locos al final. ¿Verdad? Con tus cosas. Escupió la palabra. Y el salón se cayó. Salí temblando. El aire de diciembre cortándome la piel. Toledo en invierno es cruel, niebla que se pega al alma. Vientos que susurran secretos no contados. Recordaba las noches con papá en el taller. Lijando muebles antiguos. La madera guarda memoria. Gabriel. Decía. Igual que la gente. Mi memoria era un mueble astillado, la primera vez que traje a casa a un chico. ¿En secreto? Y mamá fingió dormir para darnos espacio. O cuando Alejandro se casó y yo fui el padrino. Aguantando las pullas de sus amigos, cuidado. Que te conviertas. Reía entonces. Por paz. Ahora. Esa risa me ahogaba. Empecé terapia en una clínica gratuita del barrio. Con una psicóloga manchega llamada Elena. De voz ronca como el roble. El duelo no es solo por ellos. Dijo en la segunda sesión. Es por la familia que te robaron. Lloré allí. Por primera vez desde el funeral. Hablamos de mi infancia, los veranos en el viñedo. Pisando uvas hasta que los pies sangraban de jugo, las navidades con turrón y villancicos.
donde yo cantaba falsete y Alejandro me pellizcaba. Eran celos, diagnosticó Elena. Celos de la libertad que tus padres te daban. La presión montaba. Facturas acumuladas. El alquiler comiéndome el sueldo. Intenté demandar, un abogado pro bono. Joven y con ojos de idealista. Revisó los papeles. Hay irregularidades. Gabriel. Pero necesitarás testigos sólidos. Doña Rosa testificó, vi a Alejandro saliendo del notario con cara de funeral. Ruiz. Presionado. Admitió, me amenazaron con el negocio familiar. Pero mis hermanos contraatacaron, rumores en el instituto, el profe es un invertido que manipuló a sus viejos. Chismes que llegaban a oídos de padres. Directores. Una mañana. El jefe me llamó, Gabriel. Hay quejas. Nada formal. Pero. Cuida tu imagen. Imagen. Mi vida entera era una imagen rota. Esa noche. En el puente de Alcántara. Miré el Tajo negro y pensé en saltar. No lo hice, en cambio. Llamé a Pablo. El chico de los tatuajes. Vino. Me folló con urgencia. Como si el sexo pudiera tapar el vacío. Después. Fumando. Dijo, tu familia suena a mierda medieval. Reí. Amargo. Lo es. La densa se acumulaba, cartas de desahucio. Llamadas de cobradores. Miguel me encontró en la calle Mayor. Me dio un sobre con 500 euros. Toma. Y vete. Por los viejos. Lo tiré a sus pies, no soy tu caridad. Él se enfureció, eres una vergüenza. Papá se revuelve en la tumba. ¿Vergüenza? Yo era su espejo. El que recordaba que el amor no elige bando. Elena me empujó a confrontar, escribe lo que sientes. Escribí cartas que nunca envié. Ah, Alejandro, ¿recuerdas cuando me defendiste de los matones en el colegio? ¿Dónde está ese hermano? A Miguel, compartimos útero. Pero tú me tratas como veneno. A mamá, perdóname por no ser más fuerte. Las quemé en el balcón. Cenizas volando hacia el río como promesas rotas. Toledo conspiraba, en la sinagoga del tránsito. Meditando sobre exilios judíos. Vi mi propio destierro. En el Museo de Santa Cruz. Frente a retratos renacentistas de hombres con ojos atormentados. Me vi reflejado. La ciudad. Con sus capas de historia. Me susurraba, resiste. Pero el cansancio pesaba. Dormía con pastillas. Soñaba con herencias, no dinero. Sino el abrazo de papá. Un domingo. En la misa de la catedral. Vi a Alejandro con su familia. Perfecto en el banco delantero. Me senté atrás. Invisible. El sermón sobre la parábola del hijo pródigo me revolvió, el padre perdona. ¿Pero los hermanos? Silencio. Salí antes del amén. Lágrimas quemando. La gota que colmaba, el viñedo demolido. Fotos en el periódico local, nuevo proyecto turístico en las colinas toledanas. Mi sudor. Mis recuerdos. Pavimentados. Llamé a Alejandro. Histérico, bastardos. El calmado, era lo mejor. Tú no lo manejarías. ¿Manejar? Yo lo había regado con mi vida.
Me hundí, semanas sin ducharme. Clases improvisadas. Alumnos preocupados. Pablo volvió. Pero era sexo vacío. Elena advirtió, estás en el borde. Lo sabía. El silencio de mis hermanos no era ausencia, era violencia lenta. Un estrangulamiento con guantes de seda familiar. El invierno se clavó en mis huesos como las cadenas de los moriscos en las crónicas que enseñaba. Toledo. Envuelta en escarcha. Parecía un mausoleo, las torres de la Alcazaba recortadas contra cielos plomizos. El Tajo congelado en su furia contenida. Yo me movía como un sonámbulo, contando los días hasta que el juicio preliminar me diera una migaja de justicia. Pero la justicia, en esta tierra de reyes católicos, es ciega solo para los que no pagan sobornos. Alejandro Escaló envió a un primo lejano, un tipo seboso llamado Raúl, a negociar. En un bar cutre de La Vega, con olor a fritanga y cerveza rancia. Me ofreció 2000. Firma y desaparece. Gabriel. Por la sangre. Sangre. La mía bullía. La sangre no se compra. Escupí. Y salí dando un portazo que hizo tintinear las botellas. Esa noche vomité bilis y recuerdos, la vez que salvé a Miguel de ahogarse en el río. A los 12. Y él me llamó maricón Salvador en broma que no lo era. La opresión se filtraba en todo. En el supermercado. La cajera, amiga de Carmen, me miró con lástima fingida, ánimo. ¿Cielo? La familia es complicada. Complicada. Un eufemismo para traición. Mis alumnos lo notaban, trabajos a medio hacer. Mi voz quebrada en las lecciones sobre la guerra civil, donde hablé de familias divididas por ideales. Profe, ¿tú tienes hermanos?, preguntó un chico. Diego. Con ojos curiosos. Sí. Respondí seco. Y a veces desearía no. Elena me dio un ejercicio, visualiza la confrontación. Lo hice, en la casa familiar. Gritando verdades. Me querían. Joder. ¿Y vosotros me odiáis por ser yo? Despertaba sudando. El corazón galopando. Realidad era peor, cartas de acoso anónimo, vete. Sodomita. Puestas en mi buzón por manos cobardes. ¿De quién? Olían a colonia barata. Como la de Raúl. Intenté amar de nuevo. Conocí a Javier en una app. Un enfermero de 35. Con sonrisa que iluminaba más que el sol manchego. Cenamos en un mesón cerca del puente de San Martín, gazpacho manchego. Migas. Vino de la tierra que sabía a mi viñedo perdido. Habló de su propia salida del armario. En un pueblo de Cuenca donde lo echaron de misa. La familia se reconstruye. Dijo. Tomándome la mano. Creí en eso por una noche, sexo tierno en su piso. Cuerpos entrelazados como raíces buscando tierra fértil. Pero al amanecer. El teléfono vibró, mensaje de Alejandro. Se lo de tu puto novio. No manches más el apellido. Javier lo leyó. Palideció. Esto es tóxico. Gabriel. Se fue suave. Pero dolía. ¿Amor envenenado por sangre falsa? Caminé horas por el circo romano. Ruinas que hablaban de imperios caídos por traiciones internas. Sentí lo mismo, mi imperio personal.
Derruido por hermanos que veían mi orientación como plaga. La asfixia crecía. Perdí peso. El espejo mostraba un fantasma con ojeras como surcos de viñedo seco. En el instituto. Una madre furiosa irrumpió. Mi hijo dice que enseñas mariconadas. El director me dio. Pero el daño estaba, suspensiones preventivas. Miradas de colegas. Toledo chismosa. Donde un secreto viaja más rápido que el ave. Doña Rosa me visitó. Trayendo bizcochos de anís. Tus padres estarían orgullosos. Mijo. Lucha. Me dio una carta olvidada de mamá, Gabriel. Si algo nos pasa. Cuida de tus hermanos. Pero sobre todo. Cuídate a ti. Lágrimas. Cuídate. ¿Cómo? Cuando ellos me desollaban vivo. El clímax de la represión, Navidad sola. La ciudad engalanada con luces en el Zocodover. Belenes en cada esquina. Villancicos que me taladraban. Fui a la casa, luces dentro. Rises. Miré por la ventana, Alejandro con sus niños. Miguel bebiendo. Carmen sirviendo. Yo. ¿Fuera? Nieve en las pestañas. Golpeé la puerta. Abrió Alejandro. ¿Ebrio? ¿Qué coño quieres? Entrar. Es mi casa. Rió, no más. Firma y piérdete. La humillación me congeló. Volví a mi piso. Destrocé fotos, marcos volando. Vidrio astillado como mi alma. Llamé a Elena de madrugada, no aguanto. Ella, ven mañana. Y llama a un amigo. No tenía. Solo el eco de cadenas invisibles. La tolerancia se rompía en grietas. Sueños de venganza, quemar el viñedo. Gritar en la plaza. Pero el silencio era mi cárcel, callaba por miedo. Por amor residual. Ellos prosperaban, Alejandro abriendo un despacho con el dinero. Miguel expandiendo la ferretería. Yo me hundía en deudas. En noches de insomnio donde el Tajo me llamaba. Una mañana de enero. El correo, citación judicial. Mis hermanos demandaban por daños morales. Daños. Ellos. Los verdugos. Víctimas. Reí histérico. El nudo se apretaba, cuanto más antes de romper. El punto de quiebre llegó como un trueno en cielo sereno, un martes de febrero. Gris como el humo de las chimeneas toledanas. Estaba en el juzgado del barrio de San Bernardo. Un edificio decrépito con ecos de juicios inquisitoriales. Esperando la audiencia preliminar. Mis manos sudaban sobre la carpeta con pruebas, el testamento original. Declaraciones juradas. Incluso un audio grabado de Ruiz admitiendo la coacción. Hoy sale la verdad. Me repetía. Como un mantra. Entré. El aire cargado de cera y burocracia. Allí estaban, Alejandro en traje. Impecable. Flanqueado por un abogado con corbata de seda, Miguel atrás. Inquieto. Evitando mi mirada. El juez. Un vejestorio con gafas empañadas. Leyó los cargos, falsificación. Apropiación indebida. Mi abogado. El pro bono de ojos fieros. Presentó las pruebas. Silencio. Luego. El contraataque, su letrado sacó nuevos documentos.
Firmas que parecían mías. Renuncia a todo. Esto es tuyo. Señor López. Preguntó el juez. Miré la hoja, mi letra. Sí. Pero no mi firma, una falsificación burda. La E de Gabriel torcida como un grito ahogado. No. Dije. Voz firme por primera vez en meses. Alejandro palideció. Un tic en la mejilla. Miguel sudaba. El juez frunció el ceño. Esto requiere peritaje. Ellen. Pero al salir. En el pasillo angosto. Alejandro me arrinconó. Retírate. Joder. O te arrepentirás. Arrepentir. La palabra detonó algo. Afuera. Bajo la lluvia fina que empapa el alma castellana. Exploté. Vosotros sois los arrepentidos. Papá me abrazó cuando os negasteis a mirarme. Mamá lloró por vosotros. No por mí. Grité en la calle desierta. Voces rebotando en las paredes de piedra. Un transeúnte se paró. Pero seguí, me borrasteis porque os aterrorizo. Porque soy feliz sin vuestras cadenas. Porque os recuerdo que el amor no pide permiso. Alejandro me empujó. Cállate. Maricón. ¿Nos avergüenzas? La palabra. Dicha en voz alta. Me rompió. Caí de rodillas en el charco. Lluvia mezclándose con lágrimas. El mundo un borrón. Miguel murmuró, vámonos. Ale. Se fueron. Sus pasos chapoteando como cobardes. Yo quedé allí. Roto. El agua calando hasta los huesos. Dolor crudo. Como si me abrieran el pecho y sacaran el corazón latiendo. Vacío. Tétrico. El secreto no era ya secreto, era herida abierta. No fui a casa. Caminé al Tajo. El puente de Alcántara testigo de mis peores noches. Me senté en el pretil. Piernas colgando sobre el abismo. Viento azotando. Pensé en saltar, fin al borrado. Paz en el olvido. El río rugía abajo. Indiferente. Horas pasaron, el sol se hundió. Tiñendo el agua de sangre. Un recuerdo me detuvo, mamá. En su lecho de muerte. Susurrando, vive. Gabriel. Por mí. Lágrimas frescas. No salté. Me arrastré de vuelta. Empapado. ¿Roto? El shock duró días. No comí. No dormí. Elena me hospitalizó, shock traumático. En la cama blanca. Visiones, caras de mis hermanos deformadas por odio. Cuerpos de amantes fugaces desvaneciéndose. Javier vino. Trajo flores de azahar. No estás solo. Dijo. Lo abracé. Pero el tacto era ajeno, mi cuerpo. Anestesiado. El peritaje confirmó, falsificación. El juez ordenó restitución provisional, la casa de vuelta. Parte del dinero. Pero la victoria era ceniza. Mis hermanos apelaron. Pero el daño estaba hecho, yo. Paralizado. En el instituto. Retomé clases. Pero voz monótona. Alma ausente. Alumnos susurraban, el profe está jodido. Lo estaba. La parálisis se extendió, evité espejos. Toques. Vida.
Pablo llamó, ven a Madrid. Empieza de cero. Rechacé. Toledo era mi tumba y mi cuna, huir sería otra borradura. Noches. Escribía en un diario, me duele existir. Me duele ser visto. El desgarro no sanaba, supuraba. Infectando todo. Una visita inesperada, doña Rosa. Con sopa de ajo. La verdad duele. Pero miente menos. Me dio una foto, yo. Niño. Con papá en hombros. Riendo. Eso no lo borran. Lloré. Pequeño atisbo de luz en el abismo. Pero el vacío persistía. ¿Quién era sin herencia? ¿Sin hermanos? Un hombre de 32. Gay en una ciudad de piedra. Esperando que el dolor se coagulase en algo vivo. El clímax no fue en un juzgado ni en una plaza, fue en la intimidad de la casa que recuperé. Un atardecer de marzo donde el sol teñía las vigas de oro viejo. Había vuelto esa semana, llave temblorosa en la cerradura. El olor a lavanda de mamá golpeándome como un fantasma benigno. Limpié. Lloré. Dormí en mi antigua cama. Era mía de nuevo. Pero vacía de ellos. Alejandro llamó, tenemos que hablar. Por el apelativo. Apelativo. Su excusa para no decir por la mierda que armamos. Accedí. No por perdón. Sino por cierre. Vino solo. Sin Miguel. Su figura encorvada en el umbral como un penitente. Pasa. Dije. Voz neutra. Nos sentamos en la cocina. La mesa donde mamá pelaba patatas contando chismes del mercado. Silencio primero. Pesado como el plomo de las balas de Goya. Gabriel. Yo. Empezó. Pero lo corté. Por primera vez. Las palabras brotaron sin filtro. Crudas como el vino sin prensar. No. Escucha. Durante años. Callé por vosotros. Callé cuando me llamabais, raro. Cuando evitabais mis abrazos. Cuando falsificasteis su voluntad porque mi amor os repugnaba. Mamá y papá me aceptaron. ¿Sabes? Me abrazaron cuando el mundo me escupía. ¿Y vosotros? Vosotros me borrasteis porque os aterrorizaba que su amor fuera más grande que vuestro odio. Hablaba calmado. Pero cada sílaba era un cuchillo. Sus ojos. Esos ojos que de niño admiraba. Se humedecieron. No es odio. Murmuró. Es. Miedo. Miedo a que la gente hable. A que los niños. Lo interrumpí, tus niños aprenderán odio de ti. ¿Sabes lo que es esconderte en Toledo? Besos robados en sombras. Miradas que matan. Y lo hice por esta familia. Pero ya no. Renuncio a vosotros. No al dinero, eso es mío por derecho. Sino a la ilusión de hermanos. Me levanté. Caminé a la ventana, el tajo abajo. Serpenteando como venas de la tierra. Idos. Vivid con vuestro remordimiento. Yo viviré libre. No gritó, no hubo drama de telenovela. Solo un sollozo ahogado. ¿Y se fue? Puerta cerrándose suave como un suspiro final. Esa negativa me liberó. No fue eufórica, fue quieta. Como el silencio después de una tormenta. Esa noche.
Invité a Javier. Cenamos en el huerto, aceitunas. Queso manchego. Vino del viñedo vecino. Hablamos horas, de sueños. De miedos. Su mano en la mía. No furtiva, sino abierta. Hicimos el amor en la sala. Bajo la luz de la luna filtrada por vidrios antiguos. Cuerpos honestos por primera vez. Al día siguiente. Miguel apareció. Solo. Demacrado. Botella en mano. Ale dice que lo jodiste todo. Reí suave, no. Hermano. Lo jodisteis vosotros. Escuchó. Por primera vez, mi dolor. Mis noches al borde. Lágrimas suyas, yo. Seguía a Ale. ¿Por lealtad? Lealtad. La devolví, la verdadera lealtad no borra. ¿Se fue? Pero dejó la botella, bebe por mí. No bebí, vertí en la tierra. Ofrenda a raíces muertas. La negativa se extendió, rechacé la caridad de primos. Las invitaciones fingidas. En el instituto. Hablé abierto, sí. Soy gay. Y enseño historia para que no repitáis errores. Alumnos aplaudieron, el director. Asombrado. Me respaldó. Vida fluía, clases vibrantes. Tardes con Javier paseando por el Greco. Besos en plazas sin vergüenza. Pero el clímax reverberaba, en sueños. Veía sus caras quebradas. Mi voz ecoando. No era venganza, era verdad dicha. El antídoto al silencio que me mataba. La resaca del clímax fue un bálsamo lento. Como el aceite de oliva que mamá usaba para todo. La apelación se cayó, mis hermanos retiraron. Pagaron costas. Y la herencia volvió intacta, casa. Viñedo reconstruido con subvenciones. Dinero para respirar. Alejandro no volvió, Miguel envió una carta, perdóname. ¿O no? Pero vive. La quemé. No por rencor. Sino por cierre. La sanación no fue lineal, días de euforia. Donde plantaba vides nuevas y follaba con Javier riendo, noches de duda. Donde el vacío susurraba, familias rotas no se pegan. Elena lo llamó postraumático, flashbacks de empujones. Palabras venenosas. Pero crecí, terapia semanal. Un grupo LGBT en Toledo, chicos como yo. Contando exilios internos bajo la cúpula de la sinagoga. Javier se quedó. No fue cuento de hadas, discutíamos por tonterías, su turno en el hospital. Mi manía de historia. Pero el amor era sólido. Como las murallas árabes. Veranos en el viñedo. Vendimias con amigos, Pablo. Laura de la clase, ahora alumna estrella. Doña Rosa bailando jotas. Risas genuinas. No fingidas. Mis hermanos pagaron, Alejandro divorciado. Carmen llevándose a los niños por tensiones familiares, su despacho. Boicotado por rumores que él mismo sembró. Miguel. Alcoholizado. Vendió la ferretería y se mudó a un pueblo. Solo con sus demonios. No regodeo, solo justicia poética. El precio de borrar un alma. ¿Yo? Vivía correcto, profesor premiado por inclusión. Viajes a Madrid con Javier. Besos en Chueca que curaban heridas toledanas. La casa bullía, cenas con amigos. Fotos nuevas en las paredes, sin ellos. Pero con mi tribu elegida.
El final no es triunfo rutilante, es quietud. Una mañana de otoño. En el puente de San Martín. Javier a mi lado. El Tajo dorado. Míranos. Dice. Lo miro, ojos que ven. Manos que tocan sin miedo. Y susurro, ¿y si la familia no es sangre? ¿Sino elección? Él sonríe, lo es. Toledo guarda mis cicatrices en su piedra. Pero también mi renacer. ¿Valió el dolor? Sí. Porque al final. No me borraron, me forjaron.